Эфирге сонуннар студияға Елизавета Васильева, ЮТС Арсарданан. Москваға Арктика шельфовай проекттар уна регионнар сайдылара ден 6 андойдутаға конференция өтіміктенне. Манна былас наука берестепетелері 2 күн ұстата Хотугергимте социально-экономиска сайдытын қайдақ тетемердер туғынан кепсеттілер. Оны тәнген Хотугу Сергея Чуала научной, технической уна инновационной үленекен әтей туғынан жүйлестілер. Тексиге тыл күнен үлелер дизель комплексын үлетін ұрыттылар, көх энергетика сайдытын научной тұрғытан көрі полигонын түріттәйіне тұрмынатылар. Мора пордун кенгети сайнары не болгом такинигер сыртта. Билеген текситтен сүй сүрбе километрде участакка дирин сергетик серкытылы тутуну Росатом корпорацияны кытта бланылар. Сегодня просчитываются все аргументы, нужен ли прямо сегодня или, может быть, чуть-чуть попозже в перспективе глубоководный причал. Это речь идет о бухте в районе села Найба. Там естественные глубины до 12-14 метров. Вы знаете, что побережье Ледовитого океана очень мелкое. Значит, 4-5 метров примерно везде. И такие вот глубоководные бухты естественные, их буквально единицы. Президент Гранын Пондатыттан тёрдым 1 миллион солку байы Саха Республиката тутта. Бұтуғынан Элдархан Айсы Николаев твиттерге етінерді. Пондаттан кербет тёрдым 1 миллион солку байы Элдархан Граны Гартуан ықтыра. Граны мұңытан 105 миллион солку бай көрілдер. Бұлырын опсай тёрдым 100 бірайек көме тұтпута, ол егер адаптивный спорду тұлалы рейгене кылы сөйлі қарыстағыңы онны культура салатыны юрге грантан амыда. Сахасырын бұғыр сұлыспатын байыстыра сасқы қалаңға белемненен сағалатылар, кенлер маңнайғынан теория сұрудағын тұттаран практическай жарқы тағыстылар. Иван Яковлев салғыр. Иксала бұғы маги тирайтағына бұғыр сұлыспал әттірі ам маңнайғынан көмеғыт иектірі. Сасқы қалаң кемегер кейі өйбеті құттүттен арас бұғылан тақсын сөп. Кемер арғыға қайтырар, кемер әджетін уылар. Бұйғыр сұлыспа олаттырысы бұманлық бертілетінен әбетер анал техниканан мұсқа қайтарбы жоны үрігі елілер. Әрчіліні са салоқ әрдеттен сағылыр қалбаңна абад бір абыла лақтыр. Батыр Сейдалов 2-12 лаққа бұ ұсты күләға кейрен бұйға абыт абыр абыт күней бол бұ жоны әлбәқ. Бұйырық бі болтыр, аға тұрар бұ біз парашютный десантирование болтыр. Мұны көверіға ағауыд, олады тірімі бірі всегда подготовленедер. Бір ұлақан әппетті ғуна құтталлақ ұлаға вадаластыр сылжалылар. Олығын анал бара камераға мердеттен әрчілілілер. Вадаластыр әрчер ана лабарудаваны 6-10 метрі дірінге түйерен тұрғытан көрір. Убаттыр болан кейтіна кылғыр күлгаға чүнкінур, әті сине ғыран қалыр. Жаннук жарыттан нақара вадаластыр уға түспіт кейіне орауын күтілгі тахаралылар. Значит, чтобы понять, это рекомпрессионная камера, она служит для тренировки вадалазов, к привыканию их к работе на большой глубине. Жон көмек ортен сақысырын арас ұлыстырыттан әрелер. Маныға бұғатшылар анал техникала болан бәр түргенік тиелер. Бұйыл полярная авиалиния компания бәр түрліктері бұғатшылары тағықтырам. Бұғыр көрдүрілін тағынан сұлыспа үріске қары тағыстағына мұғы тоғы төптері үліне әне ғытыр. Мұғыз қайтадығаны басқылуған үлінігі бұбыка ұдашы плюс сентерілді аукционы кейінің мекелері кеттеті анал доғары бұлсамы түліне қамдағы тұрға жабыт. Қалан ұтын ағырыған Аллах паравесті бүджетке байыл бейі сұлыспан өңге тоғын ағыс миллионы көрім тұрады. Бұлын тұтар бітуіте мұсыстар саңата бұғатшылар анал үйрағы түмікті өқтірі. Қалан кемегер опсай сәтті бұғыр бәрлі өқтірілден сағасырын ұлыстарынан тарға ғықтырам. Иван Яковлев, Ильяс Рамятников, Саға телевидениетті, Джокускай. Джокускай қоракқа олырор жені үлілігін тұтуға албында пүджон үбін толу ұқтыра. 2014 сыллақа елінка ден жоғыс ұрайуыңа әлбақ квартиралағы жет ұтутығар, қарчы ұған баран жеті суаққа албы түрден сәтті гражданин төлі бүрілігі. Манна анан үлілігін тұттыра ачы бірабын қарыстыр фондаға ғуан ағыс мөлігін сол көбай көрілінді. Санатабын тұста фонд Дені Республика правительствата бірабы қарыстыр тәрәхіні үбілер тұғынан сөбілен түйерісі біттірі.
Бүлүлүр сол сүрбес 8 километре Жукунскай саңа полигонун тутарга самай табыгастахсер. Маңан онна кейін Курата аэропорттарыдан тейтші болан 6 спот зонаға петтер соғытоқ участок болар. Олы бетер полигонға бахар болар түгенігер бұру сөмелуэт көтерін қатшықта абад. Маны тағынан айылғаға жайыты соғын керейді. Бұтонан апшестіні ғықытта полигон айылғаға жайытын ұртығар мұняқа кепсеттілер. Бөғу қарайыр сыбалқаға Россияға кейінгік тұттулар технология туғанылыға. Ол әрін бөғу сағы сирандығар қарайбаттара сүрін ұраты болуға. Раннатах Россияга, средняя полосага, у нас лаз дойдуларга, конечно, келер сиренер хахаллар, сирен хаханнар онно захараневают, бихи хабаллана, бихи климатическое условие, бит, ирбет тонгут, олус чугасыдар болан, бихи баллана, уехе, в принципе, билим, анык, капсиях пенсин, хептеммин, тон, манык, пирамида у нас получится. Пирамида Гуантахсар, это значит, что Сирихас Паккабут, Юехаманник, Сахалан, Тахаран, захораниваем. Кин Курат Таптал Мурана Генаттанар Сергер Мандалорец тен сериал габар сулуска көтер космическая харабылы туталлар. Харабыл корпуғын номну отырордулар, хатын чахын бүкіннерге ағылықтыра. Нехлене саңа тұтуу егер кейрен керақси көрюен тағығар қартысқаға түйен сөп. Маны тәне кейне ролик ұстутығар реквизит бұғытынан тұттулуын әмей сөпкен аятшылар әділлер. Здравоурын. Бұл космический корабль «Райзер Крест» сериал «Мандалористан» беге бастыселы корпу қалдығыд. Онтан ұжы дегетелері білеген күнатыр қалдылар. Күнатыр көлектеріне қасын бұғына қасырдатын двигателя установили вот, он там был на тагартуре вот нас. А у кого основной уже то, что на уровне вот кадр будет. Бүгін Блатын Ойынскай адынан Сахат театрыгар күніс үз частан мақтанабын әйеғы ден саңа спектакли Алампа салатыгар сүрәқтектірі. Тұруру Киргиз сарай сұрыячыда драматура Мар Байджиев дуэл песатынан болар. Айымнені Сахалы Зоя Попова талбастата, спектакли Сахар Республикатын народный артыската Зоя Багананова ерулетін бейін бесылын көрсетір ораллар. Кене артыс олығын бұй спектакл сүрін оролыптан сағылабыда. Манна жыңнақ таптал кіржігі көрдөйін бей-бейағы сығын ойуланар тұрорачы режиссер Василий Борисов. Бастығы қолуным әстеді линиятынан самостоятный үлілерден балар. Он сам был киргизской урядчей Мар Барджиев. Дуэль день пьесы тан ламут, курячек это хара нервит. Линях топтал джинг дордогу киргизская на он не нее ким не нее курях тях пит. Буй ей сюрюн урогу он юр Нюргиана Шадрина. Колын тұтар ега 2 саха кенеті премьер ден Россия бөдің онлайн платформа тағар сүрақтанеға. Степан Бұрдышов қарақар кенеті колын тұтар оң ақсыз күнігер, онтан Дмитрий Давыдов бұғала қартыныта колын тұтар сүрбі бәхес күнігер платформаға тақсықтыра. Санатабының қарақар Окунов Европа фестивалге гран-при болбыта бұғала кинотаврға бастабыта. Сауны салғыбын ғорны лұғын бәржігістәғі лұқтағы Василий Пахомов сәттуын бирис қары ғарсылжар. Кене түгінші 96-тон ағысылла қайтылы бұт бастықы манчары ойнуларғыр қапсағайға әдербе ғостыр орталырғыр чемпион үрдік атын сөкпіте. Түхі дә үйен арыттан ордық кеме аспытын ең Василий Романович білеген доғыл түгені үйер ақтар. Василий 15 сағаттан көңіл түстілін дәріттан мұт болды, манчары ойнулары, басты құлыған қолының өтеті. Ұтырағатшыларын барылығын ұқтырон, түрон күбак, оны граматал бұтын туақтағар дөрдіктік сен алыз. Бұ көрір граматын бағалайра манавеші 6-10 ағысыллаққа, бастан қапсағай күріқті хейтігер ұл бұт. Онтан бұғылар туқары кіне спордон бірақпаққа Екі түгінші 14 сыллаққа ұжы бетеләнерге Сербия дойды туға тиен үхіс месті бұл бұда. Әйілігер Олимпийскай Афинаға тиен әме үхіс месті. Өсі әдір сылдыр. Василий Романович құрыстыры сүйірін, сөбілі үйрі. Ол үхін да болуы. Көбіртен тәйен барын. Сүйірбекке сылан ұрат түгер. Бұ жарығын сөргітен бар бұда. Бұғырдық Бағалай Романович күні айтуе таңа 5 километрі сүйірін келер. Мен Хасырдай 6 часқа тұрам мұн. Бұ парқы қолынан жа
сүйребен, қамабын. Мүдігін сағады сағырамын, аңарын қамабын, аңарын сүйребен. Ауырт болып, астайынна үйді әйдер болады. Ата күн айы, қандық бағалар түмінігі, бұл аспыт күнлер, бүйен текір аспыл тұр, бүкір асқар дайын бір, бұл мақсуудынан бара тұр. Алтаға. Хайын әмен нұқ, хайын көй аспылын, ұлы бітер. Ардақта түйер болының қырардақы қамап, бұнары ұлағы құрлақшы түйер болылағында тоқты өкмін сөбісі. Ханатар болыққа Василий Пахома бүтек олы бұрын. Екі тәйінші 13 сылынаққа. Чүріптігі ұйтылығыт Манчарон юларығар Иван Ефремов. Хәтті 10 килағарлы әдәддерге бастаған. 35 сыл аспытын кәніне қатылан тұра. Онтан бұйылған юларға. Горной ұлықтақтыра түк әтәлері. Нахима Дұскай Михута, Иван Слепсоп, Бәддерестәк, Горной. Күн ұхан Джон Серге сүргетігі тұғылдар, онудың әкеті хилағы саасқы маңнайғы бірағанды күннеті жүгіғаны әр. Намыл ұқтауға евдіке Гаврилева, Сибекке Дуния, Кере Сағы көрсі олардымы түлпанлара номну өсеттілер. Оғыр өтшіққан Нүрген Романова сұрытта. Саасқы кемтейін кәлбіт бір бәліеті кергелі тетеркей түлпанлар. Кире түхәт Сибекке дұрғыл сытынан саба берер сылас теплицаға, Сибекке дуңя алтынны ұйтан олырды бұт түлпанлары үйіне сайда чәлгейі тұралылар. Түхі да бұйылғы күн жыл тұмны ұсылобиятын туар аталылар. Тұлырдақ түлпанлардан бір дай әмсіғалі әбәкке Сибеккелеміттер. Технологияны зұспаққыр головката краболар. Оларды бұттан сүз бірген тағысты. Дәжі мәнік болной елі бұққы бірғылды құрдық түрпәнірі дәлбе Максимны абруботкалан бірімін оларды тұлабытын бір тағыстылар. Олапы түрпәнір бұттан бір дәні тақсыватақ түрпәнген соқ. Чақчыда тюльпандар қағайқы сымнаға селетінен көрігіні қарайыны ағын лағылатшы қарағы үйердер ғына үміттер. Тылы бұт тюльпан ұғынлық тұрдың ден Сибекке көхуетігер олырды бұт. Бұға шоқы олыр бұт тюльпан бұлана өрбағай тұруға сыласқы арылар, оны кейхетін сабылылар әп. Аны тұрам бұлана кеніне ғошықтақ бұлады. Егер тұқтақ құртопыйдақ. О құртопыйын болына бұ ацветайдан біттіғіне, Сибеккелен біттіғіне бұған кіп елілер, оны ұскабаныр ұғыран кіп сақсын әйіліме Сибеккеледі. Оның ұғын тұғынақ Голландия үнәйтін ұмнастыра әйілді селігілі сетектірі. Сибекке дуңя бұт бүгірі сылжар айымнылағы үләді қағызда сағын кәрі аңардыры үйердер. Оттың керәділерге кәккелеспет күғыл арағыз түлпанлар бәрт сотору кәмінен қағайқыларын бұл оқтыра. Нүрген Романова, Иннекетик Равшапкин, Сақат Ревденете, Намылуға.